Yezmer ad yi-d-tinim amek ara nɛeddi nesseɣleb. Ihi bɣiɣ kan ad ken-id-smektiɣ s kra n yiḍrisen i d-nwala yakan lwaḥid, i wakken ad wen-d-iniɣ d acu i ɣ-ilaqen ad nɛeddi nesseɣleb. Mebla ccek tecfam belli nesɛedda aṭas n lweqt di Matta 24. Yerna, di tseddart 8, yeqqar-d belli ayagi merra d beddu n leɛtab. Sakin mbeɛd yettkemmil yeqqar-d: Imiren, imiren ad ken-mekknen i leqher, ad ken-nɣen, leǧnas merra ad ken-kerhen ɣef ddemma n yisem-iw. Steqsayeɣ daymen imasiḥiyen, qqareɣ-asen: D anwa imi ara yeḍru wayagi? Tzemrem ad yi-d-tinim d aniwi? D nekkni, swaswa. Imiren aṭas ara yeɣlin, ad myexdaɛen, ad msekrahen gar-asen. Aṭas n lanbeyya n lekdeb ara d-yekkren, ad ɣurren aṭas lɣaci, seg wakken ara yaweḍ lbaṭel ɣer lḥedd-is, ad tismiḍ leḥmala n waṭas. Ihi d ayagi merra i d aɣ-yettraǧun. Tfehmem? Ihi ur yeshil ara ad d-neffeɣ nesseɣleb. Sakin, di Timutawes tis snat, ixef 3, ad d-nɣer kra n tseddarin. Ḥṣu ayagi, deg wussan ineggura ad ilin lewqat iweɛren. Ad nɛeddi di lewqat iweɛren. Imdanen ad ilin d wid iḥemmlen kan iman-nsen, d iṭemmaɛen, d imzuxxiyen, d imkebbren, d ijeddaren, d imɛuṣan imawlan, d inekkaren n lxir, ur ttqadaren ara Illu, ur seɛɛun ara ṛṛeḥma, qquren wulawen-nsen, d iqejjamen, d imencaf, d uqsiḥen, d iɛdawen n lxir, d ixeddaɛen, d iḥemmaqen, d wat ttnefxa, d wid iḥemmlen zzhu wala Illu, ad d-ttbanen d wid ittaggaden Illu, meɛna nekren tazmert-is. Ihi deg wayagi merra ideg ad nɛeddi. Sakin aḥric nniḍen ur d-ɣriɣ ara yakan ara d-ɣreɣ yid-wen tura di Ṛumaniyen 8. Snat n tseddarin, 36, 37. Akken yura: Ɣef ddemma-k nettqabal lmut ass kamel, nettwaḥseb am lmal ittawin ɣer tmezliwt. Sakin yenna-d: Meɛna, deg wayagi merra, leɣlab-nneɣ meqqer s win i ɣ-iḥemmlen. Ihi ilaq ad d-nini ama d ayen yelhan ama d ayen n diri. Nettqabal lmut ass kamel, nettwaḥseb am lmal ittawin ɣer tmezliwt, wigi d nekkni. Meɛna deg wayagi merra, leɣlab-nneɣ meqqer s win i ɣ-iḥemmlen. Yiwwas steqsaɣ Illu d acu lmeɛna-s leɣlab-nneɣ meqqer. Dɣa ḥulfaɣ yerra-yi-d belli mi ara d-tɛeddiḍ deg ujerreb, ad d-teffɣeḍ seg-s kter n wakken i telliḍ mi tkecmeḍ. D wagi d lmeɛna n leɣlab-nneɣ meqqer. Mačči kan ad d-teffɣeḍ tesɣelbeḍ, meɛna ad d-teffɣeḍ s lfayda. Yerna nekkin umneɣ belli d ayagi i d aɣ-d-ihegga Yillu. Tura, amek i nezmer ad nekcem di tudert-agi n trennawt yennekmalen? Bɣiɣ ad d-ɣreɣ si Yuḥenna tamezwarut ixef wis 2, tiseddarin si 15 ar 17. Ur ḥemmlet ara ddunit wala ayen yellan di ddunit. Win iḥemmlen ddunit, leḥmala n Ubabat ur telli ara deg-s. Ihi dagi llant snat leḥwayeǧ ittemqabalen. Tzemreḍ ad tesɛuḍ leḥmala n Ubabat neɣ leḥmala n ddunit, lameɛna mačči snat. Axaṭer ur ttemlilint ara am zzit akked waman. Axaṭer ayen akk yellan di ddunit, ccehwa n tnefsit, ccehwa n wallen, zzux s cci n ddunit ur d-yekki ara sɣur Ababat, meɛna si ddunit. Yuḥenna yessexdem awal-agi n ddunit 10 n tikkal kter n yemyaruyen nniḍen n Linǧil. Yerna mi ara t-id-teɣrem, ilaq ad testeqsim iman-nwen d acu lmeɛna-s ddunit. Awal-agi ur d-yeqsid ara tarbaɛt akka n yemdanen imcumen. Atah amek ara t-id-sfehmeɣ. Ddunit d wid merra ur nelli ara seddaw n udabu n Yillu uɣdim i d-yesbedden Yasuɛ d aqerru. D wid merra ur yellin ara ddaw leḥkem-is i d ddunit. Yezmer ad yi-d-tinim belli llan di ddunit yemdanen lhan, mebla ccek llan. Lameɛna, cqirrit-ten kan s yiwet n lḥaǧa, init-asen, ɛni tebɣam ad yili Yasuɛ d aqerru fell-awen, imiren ad twalim acḥal imdanen-agi lhan. D lɛali di kullec, ala deg wayagi. D tagi d ddunit. Di tseddart i d-itteddun, Yuḥenna yenna-d, ddunit ad tɛeddi s nettat s ccehwa-s. Ihi leḥwayeǧ-nni merra n ddunit iɣef i rɣan yemdanen yerna ttnadin fell-asent yerna ttnaɣen Akken ma llant ad ɛeddint, axaṭer ur ttdumunt ara. Sakin iwweḍ-d ɣer tseddart-nni i bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, meɛna win ixeddmen lebɣi n Yillu ad yili i dayem. D tagi i d tasarut i wakken ad d-neffeɣ nesseɣleb. Win ixeddmen lebɣi n Yillu ad yili i dayem. S imeslayen nniḍen, ilaq-ak ad tiliḍ di lebɣi n Yillu. Ihi mi ara terreḍ iman-ik di lebɣi n Yillu, ad tiliḍ tǧehdeḍ, ur tettwaɣlabeḍ ara, am lebɣi n Yillu s yiman-is. D tagi kan i d tasarut. Mačči kan i wakken ad nidir, meɛna i wakken ad nesseɣleb, yerna ad d-neffeɣ s lfayda. D akken nekni ad nili di lebɣi n Yillu. Meɛna i wakken ad tiliḍ, tuḥwaǧeḍ ad d-tafeḍ d acu i d lebɣi n Yillu. Bɣiɣ ad sqerdceɣ yid-wen tameddit-agi s lemɣawla kan, tlata n lmeqsudat igejdanen n Yillu, i d-yettwabeggnen s wudem ibanen di tira, d akken d lebɣi-s. Yerna d lmeqsudat-agi i yesnekmalay di lawan-agi di lqaɛa. Ad nebdu s Matta 6 taseddart 10. D wagi akk i d abeggen meqqren n lmeqsud n Yillu di lqaɛa di lawan-agi. D aḥric-nni iwumi neqqar taẓallit taṛebbanit. Snat-nni kan n tseddarin timezwura. Ayen i yessewhamen d akken slemdeɣ ayagi di tlemmast n Uṛuba, di tmurt n la Hongrie, d tmurt n Tčik akked Lalman. Dɣa di yal amkan, lliɣ bɣiɣ ad sen-iniɣ d acu i d lebɣi n Yillu. Meɛna di yal amkan ḥebsen-iyi-d imeslayen-agi imezwura. Tagi d taẓallit taṛebbanit. A Baba-tneɣ yellan deg yigenwan, dɣa nniɣ i watmaten-nni, ssarameɣ d akken teẓram belli kunwi tesɛam ababat. Keččini ur tettwaɣunzaḍ ara, ur tettweǧǧeḍ ara i yiman-ik. Keččini, azal-ik mačči d amecṭuḥ. Yerna ma yella tumneḍ s Yasuɛ, keččini ad tuɣaleḍ d aɛeggal n twacult yakk ifazen di ddunit. Ur tuḥwaǧeḍ ara ad tiliḍ medluleḍ, ur tuḥwaǧeḍ ara daɣen ad tḥeqreḍ iman-ik. Di tmurt n Tčik, makken i d-nniɣ ayagi, tilawin-nni i yellan zdat bdant imeṭṭawen. Dɣa nniɣ i yiman-iw ẓriɣ ugur-nsent. Ur ilaq ara ihi ad kemmleɣ kan deg uselmed ma yella nekkini sɛiɣ tifrat i uɣbel-nsent. Dɣa bdiɣ ttmeslayeɣ-d ɣef yimdanen i yettwaɣunzan, yettwaḥeqren, yerna ur ttwalin ara iman-nsen belli sɛan azal. Nniɣ-asen ugur-nwen d akken kunwi ur d-terrim ara s tidet s lexbar d anwa-ken, axaṭer tesɛam ababat, ahat ur tesɛim ara ababat n lqaɛa, meɛna tesɛam ababat n igenwan, i ken-iḥemmlen, yerna yezmer i kullec, yerna ihegga-yawen-id ayen ifazen tura. Tettekkam ɣer twacult yakk ifazen di ddunit. Yerna di tlata-agi n imukan nniɣ-as acḥal gar-awen i yettḥulfun belli tettwaǧǧem, ur ken-bɣin ara, ur tesɛim azal. Yerna di tlata n imukan-agi, lqawya n yimdanen kkren-d seg imukan-nsen. Tura ad awen-d-iniɣ ayɣer i d-ɣriɣ aḍris-agi. D wagi akk i d asuter amezwaru di tẓallit-nni taṛebbanit, yerna d tagi akk i d taẓallit tamezwarut ar ugdud n Yillu. Isem-ik ad ittwaqdes, tagelda-k ad d-tas, lebɣi-k ad iḍru di lqaɛa akken iḍer deg igenwan. D acu i d iswi amezwaru i Yillu akked ugdud-ines? D akken ad d-tas tgelda n Yillu ɣer lqaɛa. Yerna d ayagi i ilaq ad yili d amezwaru ɣef yal lemḥwiǧat akked yal taswiɛt. Ssebba iɣef i d-yusa Yasuɛ, d akken ad yizmir ad d-yawi tagelda n Yillu ɣer lqaɛa. Yerna nekni s wegdud-ines d iqeddacen-ines, aql-aɣ dagi ad nettekki deg wayagi, i wakken ad d-tas tgelda-s ɣer lqaɛa. D ayagi i ilaq ad yili d lmezwir di tudert-ik. Ad terreḍ d amezwaru uqbel rrbeḥ n iṣurdiyen, n lmakla neɣ n twacult. Yerna s wakkagi, keččini ad tiliḍ d ttawil i wakken tagelda n Yillu ad d-tas ɣer lqaɛa, axaṭer d ayagi i d lmezwir ar Yillu. Yerna ma nebɣa ad nemwafaq d Yillu, ilaq ad tili d tamezwarut ɣur-neɣ. Yerna mi ara tesdukleḍ iman-ik akked lmeqsud-agi n Yillu, ad tiliḍ deg iberdan-ines, s wakka ad txedmeḍ lebɣi-s, s wakka ur tettemququleḍ ara, yerna ur tettidireḍ ara di ddnub. Ad tiliḍ tǧehdeḍ yerna treṣṣaḍ am lebɣi n Yillu s yiman-is. Yaw tura ad nruḥet ɣer Matta ixef 6, taṣeddart 33. Nadit qbel tagelda n Yillu akked lḥeqq-is, ayagi merra, yeɛni leḥwayeǧ i nettiḥwiǧ di tudert-nneɣ n yal ass, ayagi merra a wen-d-ittunefk sufella. Teẓram, ɛeddaɣ-d deg waṭas n lewqat n ḍɛafa, yerna daymen ttaǧǧaɣ Illu, lameɛna s umata zemreɣ ad d-iniɣ mbeɛd 50 iseggasen d akken nudaɣ qbel ɣef tgelda n Yillu akked lḥeqq-is, yerna netta werǧin i yeqqim ur yi-d-yerni ara ayen i uḥwaǧeɣ. Ur tuḥwaǧeḍ ara ad teṭṭabaɛeḍ leḥwayeǧ. Ayen i ilaqen ad txedmeḍ d akken ad tɛezleḍ iman-ik i tgelda n Yillu, nadit qbel ɣef tgelda n Yillu, d ayagi d amezwaru, mačči d wis sin, mačči d wis tlata. Ihi lmeqsud amezwaru di tudert-ik d akken ad d-tawiḍ tagelda n Yillu ɣer lqaɛa. Dɣa mi ara tedduḍ di lmeqsud n Yillu, netta ad k-d-yefk ayen nniḍen. Ad k-yini ad ak-d-nubeɣ, yerna ad k-d-lliɣ tiwwura. Yerna nekkini lemdeɣ-d di termit-inu belli ma yella ara bɣuɣ mliḥ, yerna ad ttnadiɣ ɣef lḥaǧa, dɣa mi ara ẓẓalleɣ fell-as, s umata ur tt-id-ttaṭṭafeɣ ara. Axaṭer mačči d lebɣi n Yillu. Lqawiya n leḥwayeǧ yesɛan azal di tudert-iw, ḍrant-iyi-d kan akka mebla ma bniɣ fell-asent. Ǧǧet-iyi ad wen-d-iniɣ amek i d-usiɣ ttidireɣ dagi di Marikan. Werǧin yakk i ddimeɣ leqsed ad idireɣ dagi. Nniɣ i yiman-iw ulac yakk tamurt di ddunit i yesɛan aṭas n wid yesselmaden tira am Marikan, ur yuḥwaǧeɣ akk ad rnuɣ ɣer din. Lliɣ di tmurt n Kanada, bɣiɣ ad d-aseɣ ad ẓreɣ yiwen n umeddakel-iw d aɛsekri i yellan tura d ameksa dagi di tmurt n Marikan, deg yiwet akken n tmezdayt. Inced-iyi-d ad d-aseɣ ad qqimeɣ 6 wagguren. Dɣa lliɣ nekk akked tmeṭṭut-iw tamezwarut Lidiya akked yelli-tneɣ-nni i d-newwi ad tt-nṛebbi i yesɛan 3 iseggasen, yernu nesɛa lekwaɣeḍ n teqcict-nni, nettat rnan-tt kan ɣer upaspuṛ-inu. Dɣa newweḍ-d ɣer yiwen akken n umkan i yellan d tilisa gar snat n tmura-agi. Mi yi-d-steqsan ar wacu i d-usiɣ, nniɣ-as ar umeddakel-inu. Nnan-iyi-d acḥal ara teqqimeḍ, dɣa nniɣ-asen 6 wagguren. Dɣa nnan-iyi-d aṭas 6 wagguren. Meɛna imi nekkini sɛiɣ tarmit deg wayagi deg imukan yemxalafen, axaṭer tmanya n twaculin ideg i d-newwi tiqcicin i nettṛebbi deg imukan yemxalafen. Dɣa ẓriɣ ur tezmireḍ ad n-tqenɛeḍ. Dɣa nniɣ-as, ahat ad tizmireḍ ad ɣ-tɛiwneḍ. Dɣa imuqel tameṭṭut-iw akked yelli-tneɣ-nni tafriqit. Dɣa yenna-d, iyyaw, ad nwali d acu ara nexdem. Iyya-d ɣer Minneapolis, ad k-nexdem ttawil ad tuɣaleḍ d amezdaɣ dagi. Ur qsideɣ ara akk ayagi, ur xemmemeɣ ara maḍi fell-as. Dɣa wwḍeɣ ɣer Minneapolis deg waggur n fuṛaṛ n 1963 i yellan d lweqt ur ifazen ara, i wakken ad d-yas yiwen ɣer dagi, ladɣa mi ara d-yas seg usamar n Tefriqt. Dɣa, seg wass-nni dagi ttidireɣ. Dɣa xedmen-iyi lekwaɣeḍ i wakken ad izmireɣ ad lḥuɣ. Dɣa deg 1970 fkan-iyi lekwaɣeḍ n Marikan. Dɣa d tagi akk i d tadyant ibanen n unekmal n uɣawas n Yillu i tudert-iw, nekk ur qsideɣ ara ayagi. D Illu i iqesden. Axir-ak ma yella d Illu i yeddmen leqsed di tudert-inek wala keččini. Ur bɣiɣ ara ad d-iniɣ belli ur d-necleɛ ara neɣ ur nettẓalla ara, lameɛna abrid n Yillu ɛlay f iberdan-nneɣ. Ixemmimen-is ɛlayit f ixemmimen-nneɣ. Ayen i nezmer ad neqsed ɣef tudert-nneɣ nekni yebɛed mliḥ ɣef wayen i yezmer ad iqsed netta. Ihi, iyyaw tura ad d-nwalit s wugar n ttfaṣil amek ara twafeq tudert-ik lmeqsud n Yillu. Ad wen-d-fkeɣ tlata n leḥwayeǧ yettemsetbaɛen i ilaq ad txedmeḍ. Tamezwarut, am wakken i d-nniɣ yakan, ilaq-ak ad tettekkiḍ di leqdic n tgelda n Yillu. Matta 6:33, nadit qbel tagelda n Yillu akked lḥeqq-is. Matta 10, tiseddarin 7 akked 8. Dagi Yasuɛ iceggeɛ 12 n inelmaden-is i tikkelt tamezwarut. Atah amek i ten-iweṣṣa. Yasuɛ yenna-yasen: Deg ubrid ttberriḥet, qqaret: Tagelda n yigenwan tqerreb-d. D ayagi i d ul n wayen i d-iqqar Linǧil. Ur nesselmad ara ayagi aṭas ass-agi. Nekkini sneqdeɣ yernu ufiɣ-d belli imceggɛen imezwura werǧin i xdimen anejmuɛ n ḥellu. Werǧin daɣen i xdimen anejmuɛ wakken ad ɣeḍsen imdanen. Nutni qqaren tagelda n yigenwan tqerreb-d, tzemrem ad d-tkecmem ma tesnekmalem ccuruṭ. Ur d-nniɣ ara ur ilaq ara ad nexdem anejmuɛ n ḥellu, aṭas i xedmeɣ nekkini. Meɛna rriɣ-d s lexbar belli imceggɛen ur xdimen ara ayagi. Nutni qqaren, tella tgelda, ma tesnekmaleḍ ccuruṭ, ad d-tkecmeḍ. Ma ur tesnekmaleḍ ara ccuruṭ, ur d-tkeččmeḍ ara. Sakin di Matta 24:14, yerna aṭas gar-awen i yeẓran tura d acu d-yeqqar. Yeqqar-d, Linǧil n tgelda ad ittubeccer di ddunit merra. Ur d-yenni ara Linǧil n leɛfu n ddnubat, neɣ n ḥellu, neɣ n umeslay s tutlayin, meɛna Linǧil n tgelda, yerna ayagi ur ibeddel ara. Yebda akkagi, yerna akkagi daɣen ara yekfu d Linǧil n tgelda akked ugellid. Bɣiɣ ad d-fkeɣ tteswira i wakken ad nefhem ayagi s wayen akken i texdem yiwet akken n terbaɛt iɣer ruḥen yimceggɛen di temdint n Tisaluniki, yerna myal tikkelt anda yewweḍ Bulus ad yili ccwal. Bɣiɣ ad d-iniɣ ya ad tili tnekra neɣ ad yili ccwal. Lliɣ d tarbaɛt n yimceggɛen deg usamar n Tefriqt uqbel ad d-aseɣ ar Kanada, sakin ar dagi. Iqeddacen-agi llan bɣan ad sbedden yiwet akken n tmezdayt deg yiwet n temnaḍt. Dɣa yenna-d yiwen, yaw ad ten-nesserfu neɣ ad ten-nessefreḥ, ilaq kan ad ẓren belli dagi nella. Axaṭer ayen ur yelhin ara, d akken ur ẓerren ara belli telliḍ. Ihi, Bulus, netta akked Silas, wwḍen ɣer Tisaluniki, dɣa yekker ccwal. Dɣa imdanen bɣan ad ṭṭfen Bulus, lameɛna imi widak-nni i yellan yid-s ɛelmen s wayagi, sawlen-t syenna. Yeqqar-d di Lecɣal 17:6, seg wakken ur ten-ufin ara, zuɣren Yasun akked kra n watmaten ɣer imeqqranen n temdint, ttɛeggiḍen qqaren, widak-nni yerwin ddunit atnan dagi, ruḥen-d ula ɣer dagi. Tura ad ken-steqsiɣ, ɛni ad d-inin ayagi fell-aneɣ? Ɛni ad d-inin belli nerwi ddunit, neɣ ad d-inin neqleb-itt? Tiswiɛin nekni nettili d imhenniyen, nettḥadar mliḥ. Nxeddem kullec ala ayen ay yesserfun imdanen. Yerna nekni nebɣa kan ad qqimen lumuṛ am akka i llan tura, lameɛna d aɛdaw i yebɣan ayagi. Sakin ikemmel yenna-d, widak-nni i yerwin ddunit atnan dagi, yerna Yasun yesteṛḥeb yis-sen deg uxxam-is. Akken ma llan, akken ma llan rẓan lumuṛ n Qayṣer. Qqaren belli yella ugellid nniḍen, d Yasuɛ. Ad d-nelmed aṭas deg wayen akka i d-nnan. Imdanen-agi fehmen ayen i ttbecciren yimceggɛen. Ur d-nnin acemma ɣef leɛfu n ddnubat neɣ ɣef ḥellu, lameɛna nnan-as imdanen-agi ttmeslayen-aɣ-d f ugellid nniḍen. Ayɣer? Axaṭer ttbecciren tagelda. D ayagi i yesserfan imeqqranen n temdint-nni, axaṭer ayagi ixulef lqanun n Qayṣer. Sliɣ tikkelt i yiwen n gma-tneɣ d Almani, makken i mazal tamurt-nsen tebḍa ɣef sin s weɣrab. Yenna-d, tzemreḍ ad tiniḍ i yimdanen iḥemmel-iken Yasuɛ? Yiwen ur ireffu ara. Meɛna ad sen-tiniḍ Yasuɛ d agellid, ad k-rren ar lḥebs. Teẓram, nekni mačči daymen neqqar-d ul n Linǧil i ilaq ad d-nini. Yella ugellid nniḍen. D wagi i d Linǧil n tgelda. Tella tgelda ara d-yasen. Tzemreḍ ad tkecmeḍ ar ɣur-s neɣ ad teqqimeḍ berra, lameɛna ur tezmireḍ ara ad s-tḥebseḍ. Linǧil-agi yeǧhed, meɛna ur k-yettarra ara daymen tettwassneḍ. Dɣa am akken i beccren Linǧil-agi, aṭas n leḥwayeǧ i d-yeḍran, imuḍan ḥlan, yir lerwaḥ ffɣen, lameɛna werǧin i xdimen anejmuɛ i wakken ad ẓallen ɣef imuḍan neɣ ad ssufɣen yir lerwaḥ. Sɛan kan yiwen n wawal, Linǧil d lexbar n lxir n tgelda. Ilaq d ayagi ara yilin d lmeqsud-nneɣ nekni. Nekni aql-aɣ dagi i wakken ad nili d wid ara yawin tagelda n Yasuɛ Lmasiḥ. Teẓram, ur ttwaliɣ ara belli tella tifrat i iɣeblan n ddunit ara d-yasen sɣur amdan. Ur cukkeɣ ara belli amdan yezmer ad d-yaf tifrat i iɣeblan-ines. Ur cukkeɣ ara belli iɣeblan am ṭṭrad, aṭṭan, tigullelt, d amdan i yezmer ad sen-d-yaf tifrat. Nekkini mačči d win yettamnen s wayagi. Lameɛna umneɣ belli tetteddu-d tgelda nniḍen. Ayerna ur tettɛeṭṭil ara. Ad d-yas ugellid, ayerna ad yeḥkem s teɣdemt. Dɣa, anda ara tili teɣdemt ad tili lehna. Lukan ad tnadim ɣef wanda i d-temmeslay Tira Iqedsen ɣef lehna, ulac anda i d-temmeslay fell-as mebla taɣdemt. Ɣef wayagi tegguma ad d-ters lehna deg usamar alemmas. Axaṭer ttnadin ad d-sersen lehna mebla ma tella teɣdemt. Qqarent-d Tira, ulac lehna, i d-yenna Umeɣlal i umcum. Ihi, d tagi i d lḥaǧa tamezwarut i ilaqen ad tt-txedmeḍ, ad tettekkiḍ di lmeqsud n Yillu, d akken ad tbeccreḍ, yerna ad tɛiwneḍ i wakken ad d-tas tgelda n Yillu. Tis snat, yerna teqqen mliḥ ar tmezwarut, yerna tettabaɛ-itt-id, ilaq-ak ad tettekkiḍ deg usnekmal n lameṛ-nni aneggaru i d-yefka Yasuɛ. Ara naf di Matta 28, si tseddart 19 d asawen. Makken i ruḥeɣ ɣer lɛesker n Briṭanya, mačči d nekk i yextaren ayagi, meɛna mḥettem, 12 di ctumber 1940. Cfiɣ fell-as axaṭer d ass n umuli n yemma. Teẓram, lḥaǧa yakk tamezwarut i ɣ-d-yenna win yellan fell-aɣ d aqerru, ur xeddem ara ayen xeddmeɣ, xeddem ayen d-qqareɣ. Yerna yesɛa lḥeqq imi d-yenna akkagi. Tura, di tgelda n Yillu ur nezmir ara ad d-nini ayagi. Ilaq ad d-nini, xdem am wakken i xeddmeɣ. Ur nezmir ara ad nweṣṣi imdanen ayen ur nxeddem ara nekni. Ihi dɣa, snat leḥwayeǧ i ɣ-d-nnan, mi ara wen-d-yettunefk lameṛ, ilaq fell-awen ad t-txedmem, ḥalama yessefsex-it yiwen i yesɛan adabu. Sakin, ma ur teẓriḍ ara lameṛ, mačči d ssebba i wakken ur t-txeddmeḍ ara. Ayagi iṣeḥḥa di lɛesker n Yillu. Ttaḍsaɣ mi ara qqaren imasiḥiyen nekni d lɛesker, axaṭer beɛden ɣef wayagi. Yerna am akken iruḥ ɣer lɛesker, yerna yella di leḥkem ugellid George wis setta, ur tettuɣ ara lkaɣeḍ-nni i yestenya ugellid i d-iqqaren, ur k-ttakeɣ ara ṭṭmana belli ur tettemmateḍ ara. Ulac aɛsekri i iruḥen ɣer lɛesker ur yeẓri ara ayagi. Yerna akkagi daɣen ula di lɛesker n Yasuɛ, yezmer ayagi ad ak-d-isqam tudert-inek. Ur qqar ara belli nekk d aɛsekri, ma yella tesseḥbibireḍ kan ɣef tudert-ik. Yyaw ad nɣer timeslayin-agi, Matta 28, si 18 ar 20. Yal tazmert tettunefk-iyi deg igenni di lqaɛa. Yesɛa azal ad nefhem d anwa i yesɛan yal tazmert. Mačči kra, lameɛna yal tazmert, yerna d yiwen i tt-yesɛan. Isem-is Yasuɛ swaswa. Ihi, mi d-yenna ayagi, yefra tikkelt kan tamsalt n win i yesɛan adabu. Ikemmel yenna-yasen: Ruḥet, rret leǧnas merra d inelmaden, sɣeḍset-ten s yisem n Ubabat, n Umemmit akked Ṛṛuḥ Iqedsen, slemdet-asen ad ḥerzen ayen akk i wen-d-umreɣ. Nekk aql-i yid-wen yal ass, alamma tefna ddunit. Acḥal n leǧnas i d-yenna: Ruḥet, rret-ten d inelmaden? Leǧnas merra, tetḥeqqem? Nexdem ayagi? Ala, d lmuḥal. 19 n leqrun i iɛeddan yerna mazal ur nesnekmal ara ayagi. Yerna bɣiɣ ad wen-d-iniɣ belli ur d-yenni ara rret-ten d iɛeggalen n tmezdayt. Yenna-d rret-ten d inelmaden. Ugur yakk ameqqran i nesɛa di tmezdayt d akken iɛeggalen n tmezdayt mačči d inelmaden. Axaṭer tudert-nsen ur twufeq ara Tira Iqedsen. Ma yella mazal ur tqeddceḍ ara yerna tḥulfaḍ belli tebɣiḍ ad tqedceḍ, ur bedd ara s iɛeggalen lameɛna s inelmaden. Axaṭer ma txedmeḍ inelmaden, ass-a neɣ azekka ad d-asen iɛeggalen, meɛna ur zeggir ara deg-sen. Nekkini ttwaliɣ belli ugur yakk ameqqran n tmezdayt n Marikan d akken iɛeggalen-is mačči d inelmaden. Aṭas i d-yeqqaren tamezdayt-ina tesɛa ayaduya n lɣaci, qqareɣ-asen yelha, acḥal gar-asen i d inelmaden? Anelmad d win yettabaɛen tugrint. Anelmad d win ara yeǧǧen tudert-is. Yenna-d Yasuɛ: Ma yella ur yeǧǧi ara yiwen ayen akk i yesɛa, ur yezmir ara ad yili d anelmad-iw. Ma mačči akkagi, mačči kan yewɛer ad tedduḍ yid-s, d lmuḥal. D ayagi i ilaqen ad t-nexdem. Teẓram ugur-nneɣ d acu-t, ur nettaɣ ara awal. Nekkni ur nesṭebbiq ara lewṣayat n Yasuɛ. Sakin yenna-d: "Sɣeḍset-ten s yisem n Ubabat d Ummi-t d Ṛṛuḥ Iqedsen." Ilaq ad tfehmem belli aɣḍas deg waman d tuddma n leqrar i wakken ad tiliḍ d anelmad. Yerna ma yella imdanen ur bɣin ara ad ilin d inelmaden yerna ad ǧǧen tudert-nsen, ur ilaq ara ad ttwaɣeḍsen. Axaṭer s uɣḍas ad ttwameḍlen, sakin ad d-ḥyun. Tfehmem? Ihi, aɣḍas deg waman di Lɛehd Ajdid yesɛa azal am uɣḍas di Ṛṛuḥ Iqedsen, d iqeddim yesɛan azal mliḥ. Yerna yeɣṣeb. Yasuɛ yenna-d anda nniḍen: "Ruḥet ɣer ddunit merra, beccret i lxaliqa merra", mačči kan i leǧnas merra i d-yenna dagi. Win yumnen yerna yettwaɣḍes, ad yettwasellek. Yerna nekk werǧin i d-ufiɣ di Lɛehd Ajdid seg wass wis 50 d asawen, yiwen iqerra-d s liman-ines s Yasuɛ, lameɛna ur yettwaɣḍes ara deg waman. Qqareɣ i yimdanen, ma yella tɛawdem talalit, ma yella teqqareḍ belli umneɣ s Yasuɛ, lameɛna keččini ur tettwaɣḍseḍ ara deg waman, qqareɣ-asen tettṭawalem tarwiḥt-nwen. Axaṭer ulac ṭṭmana di Lɛehd Ajdid belli tettwaselkem. Akka? Ayagi d tidet. Yerna ur ttxemmim ara am widak-nni i yeqqaren, ma yella tebɣiḍ ad tettwaɣeḍseḍ, ihi akka ddurt ad d-yili uɣḍas, aru isem-ik. Mačči akkagi txeddem tmezdayt tamezwarut. Makken Illu yennul tawacult n uɛessas-nni n lḥebs di Filibus, yerna iwala mliḥ afus n Yillu axaṭer tezlez lqaɛa, ɣef wayagi i yessemḥess i Bulus. Makken i yumen netta akked twacult-is, din din kan ttwaɣeḍsen deg yiḍ, ur ǧǧin ara ad yali wass. Aɣḍas n waman ilaq ad nɣiwel deg-s.